monna a re chapisetse matsolo monna phela ba ka re ikwe phela gore go bima mata go bima Sanse ba ska kwa ba matsolo le mathosa ba ska le mathosa ba ka bua ba ka re tsaya phela ba ka re ba phelelwa ba chelete ba monna ka tseba ibile wa tseba amazulu mona bonka byami ba ka mona ba ka tshaba ba tseba ba phela ba bua ba re bona re nwa rilo tsa rena tse monate tse nthu mona re ba champisa ha ba ku foko ba tseba abanya go tseba rile tse dingwe utlo ko mongwe sa nthethe no nto mna utlo ko mongwe utlo re ngwalela ko import ari bafowethu nani senikhuluma lento Ciao bafo. Nawe usukhuluma lento. Ebanna. Tsantsa o le motho o tsebe le metsedi. Monna ibile gape matsolo ana le ditlhoko tse thata wa. Monna. Ya ska tshojalo. Abanya kutlwa. Ba tlo le wena. Wa tla ngopela ka sighting neta. Ba tori awuzoyisho lapha leyo. Nna ke mopile le basari ba mathosa ba nagana gore tseba gore ba nagana gore ke bona fela batho ba botse mo ka ba tseba ba nagana gore ke bona fela ke bona di Mrs SA ke bona bo beauty a itseba Limpopo a ba tsebe le wow na ba ska tlo dlala ka gamashashana ba ile ba ya gamphahlele Skukhune banyana ba ntle ba polokwane ba itseba vena ba zanga ba ya Limpopo bana ba sarala ba tsebe foko bana kana gore kosha ena ere ri ya bua Limpopo gore e bua gape kosha ya trenda phela ri ya bua Limpopo gape gampe monna ana ke o botsa mara monna re chalerino a go bima mara as long matsosa ba sa utlo gore reng as long ba sa uke monna re monna phela ba ka tshega monna ba ka tshega thata ba ka ba mara as long tasty change ile monna asimetsi ya mara ba ka tshega asimetsi ba metsi monna mata ke January batho ba no metsi ba thomile unwa metsi ka di 1 monna rena re sa yemile no baba a re ne metsi January a re nwe metsi awa ebile ke matsulo wa tseba le kosha la bona re usiphuza amanzi na mali uzophuza amanzi yewe na batseba gore ka January ba tsona metsi baba ebile metsa teng ba tsena le eyes because officer kwa fish a re tloele mona batho ba tlo re tsaya mathosa a tla ba roga mathosa a tswana mara a taste yona ena le tsetsa bona ke ino jwang re ka